Hello, Tuni KUKI channel bejo si na bon win lim na hi win koi ta bang hi chi channel subscribe nai lo hon subscribe an ki bol win lang ako ma bell icon chu me in lang notification to all a koi le chun video hung ki upload jo se hi aban nei cha a na navet jing thei a hi Tuni a hi KUKI channel a Burma boy na hin sai tau ke no hitin Burma boy na hi a boy chi chi in a boy na chung cho na hi agam sungwa business hoita a ke bol thei lo je a hi tu a hi mi pi ho hin sumle pai ni le sa a hi gen theina na sata to ta win je a chu japan gama burmese ho hin tu a hi agam sunga CDM joina ki phin na nei ho dinga hi na sata a collection ho a bolvin ti chu fundraise ho a bolvin ichi fundraise a bol na wa jong hi Japan khopi Tokyo a jong hi na sata na chi hla in Saturday ni apna chu ana bol panwin a hi le hi chi Burma ti chu Japan suma chu isimai le chun lak nga le sang som gate tilang he anamovin hi chi Burma suma chu isai kit teng le 8 million lang hi anu movie ti chan ge ya jong chu news mu a hi chule Netherlands langa Burmese ho jong hin tu chana hi demonstration ho hi a bol jom jing of ti jong chu mu a hi in ama ho jong hin tu le tu spring revolution ho hi chi hla pi jing in chule leader ong San Suu Kyi jong hi nin hla do pi gangovin ti a jong chu ama ho hin Netherlands gama Amsterdam kiti nagama hi nasata hiti chun demonstration ho ane win banner ja chom chom ta in hiti chun lamlin ho a hi demonstration a bol ve ti jong chu mu a hi ki ne phat masalanga in seima bangwin tu chana hi Myanmar gam sunga education langjong hi boy le jeng a hi in hichi thingyan gun kiti na langa jong hi nasata a kiphin na ananei ki noven aji chu education langjong tu chana imacha progress thailo je achu mipi ho hin nasata spray a ball kit no win school bang ho ajong hi thilja tom chom ho hi aji uwin hiti chun protest anabol jom jingove ti jong chu news a kona mu a hi in Burma kam sung hi education langjong hi tu a hi nasata boy le na lai a hi tu hin Myanmar gam sunga mipi ho ki jot na hin bekit no hitin hichi ki jot na hi pakhan Kachin state langa jong hi mi tampi lamle na hongpot do in ki jot na ho jong ananei veti chu mu a hi in aban le khane thari kiti village tani thari region lang mama a hi in Thayan chon kiti township ma jong hi mi tampin hiti chun Sunday ni a hi ki jot na ho jong ananei jom kit no veti jong chu mu a hi in ama ho si a hi povin student ho jong hin tu a pong kiti mon state na langa jong hi ki jot na nasata ananei ki novin mong ho jong hin sagain region langa hi sangha union ho hin nasata hi ti chun ama ho temple mai la a hi banner ja chom chom choi jin hi ti chun anak to pumin darna ti ding a hin demonstration hoi ananei win ki phin na nasata ananei jom jing veti jong chu mu a hi kit nen a hi moniwa resident langa jong hi mi tampin hiti chun ki jot na ananei win Chin Win River Sagain region langa jong hi mi tampi hin demonstration ananei ki novin mun chom choma heong pot do in mi tampi hin lamlen ki jot na ho jong ananei veti jong chu mu a hi kit nen aban kit le hichi nawar kiti village lang Meckway region a hi in hichi langa jong hi jan chan ge a tu chan ge a jong hi ki jot na ane win candle za chom ki choi jin hiti chun mipi ho hin demonstration ho jong ananei jom jing beti jong chu mu a hi in aban le Sagain region langma ma swebo kiti township langa jong hi mi tampi hin demonstration chu ananei jom jing na lai beti jong chu mu a hi ki nen a hi tuni chun Burma gam sunga Kachin state langa pakhan kiti na langa hi wangsit ta in mining abol na wa hi lei anachimin hichi lei chip na ajong hi mi tampi akitong kha in Saturday 8 pm ti chu punggit vela chu landslide an umin
hichi mining a bol na wa ko na landslide ana hi in hichi landslide bol na a hi mi khat athi in aban le mi git lang akitong kha iti a jong chu news a ko na chu mu a hi in hichi hi nammo village le sek mu village a pakhan area a hi in hichi wa jong hi na sata a mi pi ho hin tu chana jong kum som ni le kum ni mi khat kolamin tharkiti ama hi amunai povin hi za achu tu chana jong hi lei hi alaivin ama body ti chu ama ta sa hi a hol jing na lai ve ti jong chu news a ko na chu mu a hi tu le tu a hi chi lei chip na sunga hi mi ni asunga hi den na lai a hi in hi chi chu tu chana hi kimol lo jan hla apna chu jana jong chu alaiwa hiti a chu mi pi ho hin a boi pi jing na lai ve ti jong chu news chun ana phone be kit nin a hi tu ni chun NLD lam kai khat ana that ki tawen member khat hichi NLD member pa hi a hi le sai kan yun kiti a hi in ama hin news hon ana sei be na wa chu a hi le ama hi Saturday ni a chu sipai hon ana mat no a hi in a hin la tu ni a chu ana thitai ti a jong chu news a ko na mu a hi in ama hi khoyung village a anamu do a hi in aban le news reporter hon a sei be ki nawa chu a hi le ama hi chema ki that na hi ti chan ge ya jong chu report anabol kit novin a hi wangin tu chana hi ama anathat ho mi ho hi headset a hi nai poi ti a jong chu news a ko na chu mu a hi in aban le hi chewa sipo kiti township hon a sei be na wa chu a hi le tu le tu a hi USDP kiti holoi jong hin nasata NLD member ho hi attack a ball jingovin ativin hi je a chu ama ho jong hi gin mona nasata anei win a hi lowai le sepe ho jong hi tu laya hi civil wana ki vanwa hiti a chu operation to banga hi wa jingwa civil dana hi wa mi hi amat nova a hi lola akhen khat hi atha jiwa hi a chu ama ho jong hi thei a hi ti chan ge a jong chu na seven ga het thei ding wa chalai lim khat hi ga vekit lew hen hi chpa jong hi kum som le sagi sung NLD Macway region na hi NLD member na anato a hi in ama jong hi hi chi USDP ho hin anathau a hin ama ho hi military party lang ho chu a hi ven hi chi ji a chu tu chunga thipa jong hi ama ho hin athau hin te ti a jong chu gin mona na sata anane kinun a hi tu hin chin state lang hin sai kit no hi tin chin state langa jong hi ki boina so achi hla zom jing na lai jin tu chana hi chi chin state defense force hole jungta force ho ki kap to na so achi zom jing in tu le tu a hi Myanmar jungta force ho hi mi jal som nga lang jungta troop ho hi ahung ki tol be ve ti a jong chu chi immediate defense force ho chun news ho henga chu her sa na ananevin tu le tu a hi chi ki kap to na a hi alanga hi ki tong kha dim se na hi in hi jong le news in ana sei be na chu mi izat ki tong kha mi izat hi molim hitam ti ho hi hoita in identified a ki bol theinai po in hi jong le tu chana hi ki kap to na hi achil hajing na lai ji ti a jong chu news ho report ho chun ana sei ki novin a hi aban le hi chi ki boina a hi mi som legit lang hi civil mi anaman tawin jungta force ho hin amat mat no hi gari chunga chu hi ta chu asiemova jela hi a het thu jeng a hi in a hi wanga defense force ho hin nga di elova jungta force ho hi agam sunguwa a khopi sunguwa hi lut sa loading te a chu pan alawin hiti a chu thal kisim thu ho mangcha a chu hokom la a hi apanguvin hiti chun sepai ho a khosunga hung lut ding ho hi adodal jing veti a jong chu news mo a hi kin ne hi jan hi pungli la a jong chu na sata a hi chi yangona hi petrol pump khat attack anabol kit novin hichi petrol pump attack ki bol na a hi mi khat athi in aban le mi nga hi na sata en akitong kha iti a jong chu na savin hichi akitong khala a hi no mai mi ni azawe ti a jong chu news report mo a hi in hichi aga attack now mun chu a hi le deco
petrol station kiti in hi chi Yangon region sunga North Okalapa kiti na lang township chu a hi in hi chi a attack ho hi koi ham a hi lo le ipibola attack ham ti ho change ya chu detail ta a news chun anasei nai po in aji chu tu chana he a report jong hi chi chan bo chu ki mo a hi je in tu ni a jong hi e hon jong hi chi chan bo chu kan phon thei a hi in koi ho zo in attack a hin bola a hi lo le civil min attack a bolam government in attack bolam ti ho chu tu chana hi thu chin ki henai lo a hi ai wanga athi chu mi khat hi in mi nga ki tong kha e ti chu news a ko na ki modung zu ya tu ni a e ho het dinga ka in phon do a hi in tu ni pungsom la khat dona jong chu hi chi Yangon langa hi khoja tan kiti street langa hi mei na sata en anakang kenen hi chi mei hung ki patna jong hi pharmacy a patna hung ki pan hi ti a jong cha na savin a khen khat chona sei ki no vaile thal erigan ho ki zo na ho la a hung ki pan hi ti a jong cha na savin a hin la hi chi yong hi thu chin ki janai lo a hi pungsom la khana patna chu mei in anaka a in izat ham khat hi anaka la apung khat chan hi mei ka a hi ta chu anaka la a hi in fire brigade ho hi pungsom le ni la a hi hungovin ichi mei ho ana phelovin a hin la phelmit zo po veti a jong chu news a kona chu mo a hin hi choi iga bet nai le chun sepei ho hi civil mi hon attack a ball ting le ergan ho mangcha attack a ball je wa chu sepei ho zo hin attack a ball hin ti a chu gin mona na sata anei kin novin a hi tunia news ki mudung ju ya chu a hi le hi chi jungta force on amat la a hi chapang mi jasagi lang hi pang a hi in hi ja a chu hi chi mi jasagi lang nu le pa ho hi ki ho to over Myanmar jungta force ho koma hi nin hla do pi win ti a chu thum na aga nei win a hi le hi chiwa jungta force hon na cha ka hin hla do dinga hi le lak som nga ni pi di wa hi ti a jong chu thum na anane ve ti chan ge a jong chu news mo a hi in hi chi US dollar a ki sei han lang hi le $3,200 ti ding a hi in hi zat chu ni pi vai le na cha te ka hin hla do ding hi ti a jong chu reply in bol ve ti a chu mi pi ho hin phamo asal he jeng win hi ja a chu anu apa ho hin tu ni a chu news ho hinga report ana bol ve ti jong chu mo a hi in apan le AAPP dung chu ya chu tu chana mi amat mo hi sang thum le zako le somsagi aling tai ti a jong chu AAPP ho chun report anabol kit novin a hi chi chan chu tu ni Burma boina in sei theu hin tin update atha hung mobile jinglang le aban in sei kit deu hi tan ti tu ni KUKI channel vejo si na chung win ka ki pa na kain phong kit ne